MCA wa municipality niwe Caleb Mutethia ni areganite na miario ya MCA wa Abogeta West, DMK Kiogora, uria waugire guti mwanya jwa ngavana Mutuma na Kawira Mwangaza. Caleb ni akurigara niki niuntu ni MCA bakuma mwiriga jwa Imenti nibo bakwoneka kurwa na ngavana Mutuma, akiuga kinya nobo bari mustarine jwa mbere kweberia Mwangaza gitine. Augite kuri na ubatu bwa ngwataniro ya atongeria bonthe gutigira kuri na witi na mbere. Nyuma ya MCA wa Abogeta West DMK Kiogora kwigikanwa akigwanithania thirikari ya ngavana Mutuma M'Ethingia, nere yari ya Kawira Mwangaza akiuga meya na uriti ngugi no jamwe. Nandi MCA wa municipality Caleb Mutethia narombete MCAs batikeje gucokia Miru gitumene irari mono akiorota MCAs ba South Imenti, akiuga kiri miswanda ya kweberia Kawira Mwangaza obisine, nibo bamikamatite akiuria kethira nibo akibonaga meya ja thirikari. Wategera bona, impeachment ya mbere yumite ki DMK South Imenti. Impeachment ya ijiri eretwa i majority South Imenti. Ya ithatu eretwa i CNDK. So, tankuga kwi region, I'm not trying to mention any region. Ankuga nandi tutige. Athagwe antu bathogathoga atongeria bangi ba region iu kaa bona aja kwina nini iyo, tuthe twi lenient than a little, nontu ituma kiu gikwingia mono. Na ntikwerwa niki from one region nio yonaa meeyia aki uti region ingi ikwona meeyia. Na kiri bara bakurura giti kia ungavana Meru, MCA Mutethia ariromba ni batige gwikaira mantu jonthe siasa, na akiboria bae ngavana uria uri gitine kanya kurita ngugi. Bara bakwendete kia ngavana nontu ibabaingi nkwona bonthe bakiaria, bakethirwa akibe criticize inya mantu amega, nontu kwi mantu jeo jomba utethia Mumiru. Na kwi jaria maybe bakwona jatitite bwaga bombi gu criticize, jakathithua jakabua. Kena maybe inya bongwa riria Murungu akaba kanya, bethiria better county batikethirwe gintu gitibui. Muthiene MCA Mutethia ariuga thirikari ya Rais William Ruto no itite na mbere kuingia mawirane jaria ekire mukari, nandi akienda beta na mbere kumirumira monka Mumiru atetheke buru kuringana na kura iria aringire. Ethirwa akiuraia thirikari ya ndachuri mbi ndonere kaimbi ya Miru bonere. Nontu at the end of the day, thirikari iji inya tuga ni ifirite, itithirwa ifirite aki the national government, ikethirwa ifirite the whole team, baria bamichuite. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.